Dawtmi u le nau nu le pa hna DVC nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. July ni thum tiang thawng kan theih khawhmi ka rak chim lai. Tualchung thawng ka rak chim lai. Hakha hmunthar samhmi eka 676 chung cu innhmun ṭhen in zapi me an zuhter hna i an pek hna. Chin ramkulh khualipi Hakha Cawbuk lei ah eka 676 chung cu innhmun ṭhen in inn ngei lomi an sokter hna i cu a sokmi hna cu July ni khat in July ni thum tiang me an zuhter hna tiah Chin ramkulh cozah zung in thawng kan theih. Hi innhmun an ṭhen ning cu phunli in an ṭhen i pe 100, pe 100, pe 80, pe 80, pe 80, pe 60 le pe 60 pe 40 tiin an ṭhen. Pe 100 pe 100 chungah phunthum in an ṭhen ṭhan i sing 50 man in sing 100 le sing 50 man tiang a um. Pe 80 pe 80 chungah phunthum in an ṭhen ṭhan i sing 60 in sing 90 le sing 6 man tiang a um. Pe 80 pe 60 zong phunthum in an ṭhen ve ṭhan i sing 20 in sing 70 le sing 2 man tiang a um. Pe 60 pe 40 zong phunthum in an ṭhen i jet sing 10 man in sing 30 le sing 6 man tiang an si. Innhmun hi a zapi ah hmun 437 a si. Hi innhmun ṭhenphawtnak committee chairman Minister Pu Sui Thio nih atutan me kan zuhtermi hna hi a voikhatnak a si i inndong 437 an si. Hi hnu zongah inn ngei lomi hna caah hmun pek khawh dingin timhtuahnak kan ngei rih. A ṭha bik in inn ngei lomi caah kan tawlrel piak ṭhan hna lai tiah July nikhat ah a chim. Hi innhmun ṭhenphawtmi Hmun 437 a soktu hi minung 799 an si tiah ṭuanvo ngeitu sinin thawng kan theih. India ram in Myanmar ram a rak kirmi minung 36 cu Rih khuadar ah zankhat an riah hnu in Falam ah zawtnak hrik an ngeih le ngeih lo zohchungnak hmun ah chia ding in an kuat hna. India ram in Myanmar ram ah a rak kirmi Myanmar rammi minung 36 cu July nihnih ah India le Myanmar ramri an phan i Rih khuadar khua ah zawtnak hrik an ngeih le ngeih lo zohchungnak hmun ah zankhat an riahter hna hnu in Falam ah zawtnak hrik an ngeih le ngeih lo zohchungnak hmun ah chiah ding in an rak kuat hna tiah thawng kan theih. Hi a rak kirmi hna hi a cheu cu India ram ah Baibal sianginn a kaimi an si hna i a cheu cu chawlehthalnak ah a tlawngkalmi an si. Cu hna cu Tidim peng, Tonzang peng, Matupi peng, Kanpalet peng, Falam peng, Kachin ramkulh in Myitkyina um, Shan ramkulh Tingni khua um le Kale kiangkap Khampet le Hummalin ah a ummi hna an si. Cu a rak kirmi hna cu Rih khuadar ah chekhlatnak an tuah hna i an ngandamnak a ṭha rihmi an si caah Myanmar ram chungah an luhter hna. Rih khuadar ah zankhat an riahter hna hnu in Falam ah mawṭaw pali in an thlah hna tiah thawng kan theih. Chin ramkulh thlanglei lothlo hna caah tangka coihmi le COVID-19 Special Relief Loan tangka coihmi pekchanhnak an tuah. Chin ramkulh thlanglei Mindat peng, Matupi peng le Kanpalet peng chung a ummi lothlo hna caah thonghnih kum 20 fur caan chungah lo an tuahnak ding tangka coihmi le COVID-19 Special Relief Loan tangka coihmi cu July ni thum ah Chin ramkulh cozah zung ah pekchanhnak an tuah tiah thawng kan theih. Hi pekchanhnak ah Chin ramkulh Chief Minister Pu Salai Lian Luai nih hi tangka coihmi hi fur a tlak cang bantuk in lothlo hna sinah a rannak in phakter ding le COVID-19 kong ah tangka coihmi zong a caan hmaan tein zapi sin a phak khawhnak ding ah nan tawlrel lai tiah bia a cah hna. Hi tangka coih dingmi hna cu peng pathum ah minung 992, leihmun 1603 eka caah tangka coihmi sing 2302 leng COVID-19 Special Relief Loan caah sing 484 coih ding a si. A zapi te ah sing 2805 leng cu Chin ramkulh Chief Minister Pu Salai Lin Luai nih ṭuanvo ngeitu sinah pekchanhnak a ngeih tiah thawng kan theih. Hi tangka coihmi hna cu thonghnih kum 21 March thla le August thla ah cham ṭhan ding a si i a karh cu chiat 100 ah zatuak panga lawng in an tuakpiak hna tiah thawng kan theih. July thla nihnih ah Hakha Kawlei kulh chungah lungphor mawṭaw aa lat i minung pakhat a thi. Thonghnih kum 20 July thla nihnih ah Hakha Kawlei kulh chungah lungphor mawṭaw sakat pakhat amah tein aa lat i a mawngtu a thi tiah kan theih. Mawṭaw aa leh hi zanlei suimilam 2 le cheu tluk ah a si i a brake a pauh caah aa lehnak hi a si tiah a hmutu hna nih an chim. Mawṭaw mawngtu a thimi hi Kumyo kum 21 a si. Mawṭaw chungah amah lawng a si i aa lehnak hmun ah a nunnak a liam. Hi mawṭaw cu Hakha Khuatar company mawṭaw a si tiah kan theih. Ramchung thawng ka rak chim lai. Myanmar ram Election Commission nih July nikhat in thonghnih kum 20 chimnak caah khuatelei le hmunkip ah mi pek sawmnak tuah khawh a si cang tiah July nikhat ah thawng a thanh. Thonghnih kum 20 Myanmar ram thimnak cu November thla ni riat ah tuah ding in a thanh hnu ah atu bantuk in me pek sawmnak tuah khawhnak thawng a thanh ṭhan hi a si. Hi me pek sawmnak ah phunghram relnak 120 le 121 ning in tuah a si lai tiah a thanh. Hi a thanh hnu in Myanmar ram President U Win Myint le Myanmar ram ruahnak petu Daw Aung San Suu Kyi zong NLD Central EC nih me pek sawmnak an tuah cang lai tiah an thanh colh ve. Me pek sawmnak tuah tikah mibu in biachimnak tuah ding le mibu in me pek sawmnak tuah dingmi ni caan cu Union Election Commission nih thanh ṭhan a si lai tiah cathanh ah a telh chih. India ram in Myanmar rammi minung 49 Tamu-kai an lut. India ram ah rak hrenmi Myanmar rammi minung 49 hna cu July nihnih zanlei suimilam 4 tluk ah Tamu-kai in an rak lut tiah kan theih. June ni 23 in July ni 2 tiang ah India ram in Myanmar ram a lutmi minung 96 an si tiah Tamu peng pehtlaihnak zung nih a thanh. India ram in a rak tlungmi hna cu pa 17 le nu 26 an si. An sining le India ah zawtnak hrik an ngeih le ngeih lo an check hna ning zoh in kan tawlrel lai tiah Tamu peng ngandamnak phu ṭuanvo ngeitu nih a chim. Chin miphun aiawhtu Chinland FC hruainak in Palawa ralzaam in Yangon Hmubi ah ummi hna sinah bawmhnak an pek. Bawlung in Chin miphun aiawhtu Chinland FC nih Chinland for Palawa tiah min bunh in Palawa ralzaam in Yangon khua Hmubi ah aa ṭhialmi hna cu July ni 3 zingka ah bawmhnak an pek hna tiah kan theih. Hi bawmhnak a pekmi hna cu facang tun 70, kutṭulnak hand gel dur 35, sianginn kainak ngakchia nih an herhmi thilri le chungkhar din ei awk a herhmi thilri an bawmh hna tiah kan theih. Bawmhnak an pekmi hna cu thilri in a si i tangka in kyat 200,000 man a si. Hi bawmhnak pek ding ah aa tel khomi ramleng ramchung ummi hna i telnak in tuahmi a si tiah kan theih. Chinland FC nih Chinland for Palawa tiah min bunh in harsa bawmhnak pehzulh in kan tuah rih lai tiah official Facebook page ah an langhter. Ramleng um Myanmar rammi nih 2020 me pek khawhnak form lak khawh a si cang. Ramleng um Myanmar rammi nih 2020 rampi thimnak ah a hlankan in me thlak khawhnak form cu July ni 3 in Myanmar pehtlaihnak zung ah lak khawh a si cang. 2020 Myanmar ram thimnak me thlak khawhnak form cu ramleng pehtlaihnak le Myanmar ram pehtlaihnak website ah download in lak khawh a si. Ramleng um Myanmar rammi nih me pek khawhnak cu form ṭha tein phih dih hnu ah July ni 16 in August ni 5 tiang ah Myanmar pehtlaihnak zung le website in kuat khawh an si tiah kan theih. Myanmar ram thimnak ah me pe kho ding minung nuai 37 an si tiah Myanmar ram thimnak commission hotu U Hlah Ting nih a chim. NLD nih MP cuhnak ah bawmhnak a pe ti hna lai lo. Myanmar ram thimnak ah NLD party in MP aa cuh dingmi hna cu party nih phaisa bawmhnak kan pe hna lai lo tiah NLD in chimphuannak nawlngeitu Mungya Aung Shin nih a chim. Myanmar ram thimnak ah phungning in MP aa cuh dingmi nih a tam bik jet nuai khat lawng camping tuahnak caah hman a si lai. NLD nih 2015 thimnak caah Chin State i an party cu 1 million jet a rak bawmh hna. MP U Win Ting nih 2015 cozah thimnak ah nuai riat a rak hman. 2020 thimnak ah hi nak tam deuh ka hman lai tiah Myanmar Times ah a chim. Phaisa kong ah harnak cu ka ngei asinain ka ngaihchiah thilri hna zuar in MP i cuhnak camping caah ka hman hna lai. Cun a si khawh ahcun party nih kan bawm hna sehlaw a ṭha tiah a chim. U Win Ting hi Rakhine ram hriamtlai AA nih an rak tlaihmi a si. Caan saupi an umter hnu ah an thlah ṭhanmi a si tiah Myanmar Times nih a ṭial. Aung La N Sang coronavirus zawtnak hrik a ngei. Myanmar Python tiah zapi nih hngalhmi Kachin miphun MMA celhthiam Aung La N Sang cu virus zawtnak hrik ka ngei tiah amah pumpak official Facebook page ah July nihnih ah a langhter. Hi zawtnak hrik ka ngeih hi a luan ciami cucun nikhat ni June ni 29 ah zawtnak hrik na ngei tiah an rak ka fianter hi a si. Ka tak a rak lim pah i a caan ah thawchuah kaa harh deuh caan le ka pum tha dih bantukin ka um. Asinain fak tuk in tuarnak cu a si lo tiah Aung La N Sang nih a chim. Cucaah Aung La N Sang le a chungkhar cu khoika hmanh kal loin ni 14 chung a dang tein umter an si lai tiah theih a si. Aung La N Sang cu US ram Maryland State Baltimore khua ah a chungkhar he hmunkhat te ah khua a sami an si. Phakan lungvar cawhnak a cim. Minung 172 an thi. Kachin ramkulh Phakan lungvar an cawhnak hmun lamah 300 leng a sangmi diltlang a cimh ruangah minung 172 an thi tiah kan theih. Hi diltlang cimhnak ruangah minung 54 nih hliamhma an tuar. Hi hliamhma tuarmi hna cu Phakan sii-inn ah an chiah hna. A luancia 2015 kum ah Phakan lungvar kawlnak in minung 100 leng an nunnak a rak liam. Tutan vawlei cimhnak cu Myanmar ram vawlei cimhnak ah minung tambik an thihnak a si tiah kan theih. Vawlei a cimh hi lungvar an kawl lio a si caah a thimi minung 200 leng an si lai tiah lungvar kawltu hna nih an chim. Phakamh peng cu lungvar kawlnak ah kum fatin vawlei cimhnak in minung an thi lengmang tiah BBC nih a ṭial. Ramleng thawng ka rak chim lai. Kum tlinglo nu pawl cungah nupa sualnak lei ningcang lo thil a tuahtu Colombia ralkap 118 cu Colombia ralkap lutlai hna tawlrelnak in dantat an si. Kum tlinglo nu pawl cungah nupa sualnak lei ningcang lo thil a tuahtu Colombia ralkap 118 chungah ralkap 45 cu an rian in an phuah hna i a tangmi ralkap cu cozah biaceihnak zung ah yazatatci upadi in taza an cuai hna. Colombia ralkap lutlai nih Colombia ralkap nih nuhrin covo kong cawnpiak dihmi an si. Kum tlinglo nu pawl cungah ningcang lo thil a tuahmi ralkap cu kan zoh sawsawh hna lai lo tiah a chim. Kum 50 chung Colombia ramchung ralthawh chungah ralkap pawl nih kum tlinglo nu pawl cungah nupa sualnak lei ningcang lo thil tuahsernak tampi an tuah tiah ngiathlaitu hna nih an chim. Colombia ralkap hi minung 2,40000 an si i nu ralkap pawl cungah ningcang lo tuahsernak tibantuk le pa ralkap pawl nih rammi nu cungah ningcang lo thil tuahsernak tampi a um lengmang tiah DVB nih a ṭial. Japan ram July ni hnih nikhat chungah minung 107 leng COVID-19 zawtnak an i chawnh. Thlahnih chungah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi nikhat chungah an tam bik ni a si. Milu nuai 14 leng khua an saknak Tokyo khua cu cozah nih May ni 24 thawk in COVID-19 i runvennak nawlchuahmi zeimawzat an ṭhumh. COVID-19 zawtnak i chawnh ning a zor cang tiin cozah nih a ruah lio ah hi bantuk in aa chawnhmi an hun karh hi a si. Japan ram ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi a thar in an karh nain cozah nih ralrin peknak zeihmanh a thanh lo. Japan khuapi Tokyo ahcun COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an karh nain COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 19,000 leng le a thimi 976 an umnak Japan ram cu ramdang he tahchunh ahcun COVID-19 zawtnak zatuak tampi a zor tiah DVB nih a ṭial. America ram July ni hnih nikhat chungah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 55,000 leng an si i vawleicung ah nikhat chung COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an tam biknak ram a si. Hi bantukin COVID-19 zawtnak aa chawnhmi a karh tuknak America cu President Donald Trump nih zeitindah a tawlrel lai i COVID-19 zawtnak i chawnh hi a zorter khawh lai tiah ram tampi nih an ngiat. Dawr zeimawzat hon ding timhmi pawl zong cozah nih a letter ṭhan hna. American cozah COVID-19 zawtnak karh ning a zor khawh nakhnga rian tungtlang biatak tein an suaisam lo ahcun nikhat ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 10,000 tiang phak khawh an si tiah America ngandamnak lei tlangtlatu hna nih an chim. America ram July ni thum tiang ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung nuai hnih le 7,000 leng an si cang i a thimi minung 1,330 leng an si tiah DVB nih a ṭial. Russia rammi nih Russia ram phunghrampi ram khawhnak ding me peknak an tuah i June 29 me pek ni an i nganak tiang ah me pe khotu zatuak 37 leng nih me an pek cang. Russia ram nih phunghrampi ram khawhnak ding me an pekmi hi President a ṭuan liomi Putin nih kum 2036 tiang President a ṭuan khawh nakhnga upadi remh an timh hi a si. Hi upadi remh dingmi cu rammi zatuak 76 nih an lungtling lai tiah ngiathlaitu hna le hlathlaitu hna nih an zumh. Russia President a ṭuan liomi President Putin cu kum 2024 ah a caan a tling lai i Asinain Russia ram phunghrampi an remh khawh ahcun kum 2024 Russia ram president thimnak ah Putin cu aa zuam kho ṭhan lai. Russia cozah a dohtu pawl nih hi bantuk thil an tuahmi hi a dik lomi si tiah an soisel ve tiah DVB nih a ṭial. A liamcia thla chungah India le Taluk ram ah ram hnih ramri cawngtu ralkap pawl an buainak hmun ah India Prime Minister Modi cu July ni thum ah a kal. India le Taluk ramri ah ram hnih ramri cawngtu ralkap pawl buainak ah India ralkap minung 20 an thi i ralkap 70 leng an rak i hliam. Hi kong ah Taluk nih a ramri cawngtu ralkap a thimi zat cu fiang tein a thanh lo nain ralkap 40 ranglo an thi lai tiah ruah a si. Taluk le India ramri buainak kong ah ramkhat le ramkhat sual an i phaw. Ramri buainak kong ah daihnak um khawh nakhnga ram hnih palai pawl zong i ton an i tim. Vawleicung milu tam bik veve le nuclear hriamnam a ngei veve mi Taluk le India kar ramri kong buaibainak cu nihin tiang a tluang kho rih lo tiah DVB nih a ṭial. Nihin tiang a thiang kho rih lomi COVID-19 zawtnak cu ram cheukhat ah zawtnak i chawnh ning a zor lei a panh lio ah America, Brazil, Russia le India ram ahcun zawtnak aa chawnhmi a karh lei a panh. COVID-19 zawtnak cu ram 215 ah a karh cang i vawleicung pumpi ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung nuai hra le singriat leng an si cang i minung singnga le hleiriat le zakua le sawmruk le pariat an thi cang. Nihin tiang COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an tam biknak ram cu America ram a si i minung nuai hnih le sing sarih leng COVID-19 zawtnak an i chawnh. Minung singkhat le thong sawmthum le zasarih le sawmkua le pariat leng an thi cang. America ram a hung changtu ah Brazil ram a si i COVID-19 zawtnak aa chawnhmi nuikhat le singli leng le a thimi minung singruk le zasarih le hleithum an si. Brazil ram a changtu cu Russia a si i COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung singruk le 54 leng le a thimi minung thongkua le zanga le 36 an si. Vawleicung COVID-19 zawtnak aa chawnhmi a tam biknak ram linak cu India a si. Minung singruk le thongnga le zahnih leng nih COVID-19 zawtnak an i chawnh cang i minung thonglei le zariat leng an thi cang tiah DVB nih a ṭial. Thlang Korea nih a ram chungah COVID-19 i thlopnak sii Remdesivir cu July nikhat thawk in a zamh cang tiah Thlang Korea ngandamnak zung nih a thanh. Hi Remdesivir sii hi Gilead Sciences nih an tuahmi sii a si. Hi sii cu Gilead Sciences nih saram sinah hneksaknak an tuah i kan hlawhtling cang tiin an thanh hnu ah hi bantuk in ramkip ah a zamh hi a si. Remdesivir cu dur khat ah America dollar 390 a si tiah Gilead Sciences nih June 29 ah a thanh i Thlang Korea hi a caw hmasa bik le a zamh hmasa bik a si. Gilead Sciences nih a ra laimi thla thum chungah a chuah dingmi COVID-19 thlopnak Remdesivir cu America nih cawk dih ding in hnatlaknak an tuah cang. Thlang Korea July ni thum tiang ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung thonghleihnih le zariat le sawmnga an si i minung 292 an thi cang tiah DVB nih a ṭial. Tuni tiangah DVC tha kan petu le kan channel a zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A ra lai dingmi July ni sarih ah kan i tong ṭhan te lai. Bye bye.